Hola chicos, estamos aquí en un nuevo video para el canal de Nacho Camari. Estamos aquí en Minecraft P. Vamos a hacer una fogata. Lo que acaban de necesitar es un soporte de armadura, palos, un mechero, un pistón, un bloque de redstone. Y bueno, esto no le prestan atención. Vamos a ver, vamos a colocar postura. Equipar. Estoy dando a equipar pero no me deja. Mi mechero, ¿dónde está? ¿Dónde está? Hay pequeños problemas. A ver, esta publicidad que me aparece. ¿Qué ha pasado otra vez? Equipar. ¿Qué pasa con estos lags? La postura que le voy a poner. Dios, no se puede hacer nada. ¡Otra vez! Vamos a venir acá. Y vamos a hacer esto. Vamos a subir.
estos bugs que se me aparecen. Muere. Pero no te vas a hacer esto, que esto es muy importante. Es un bebé llorando. Mira, Nacho, lo que es comando. No, Nacho, que quiere destruir la fogata. No tenés que destruir la fogata. No, lo huí. No la van a destruir. ¿Que por qué no puedo poner una granada? Pues por amor. Espera, voy a guardar todo un esto. No, y esto. Guarda. Turn the color. What? What the f- se fue. ¡Hala! Ay, Dios. Y bueno, para esto necesitamos, para completar la fogata, necesitamos esto. Rompemos todo. Ponemos eso ahí. Ahí. Yeah. Va a crecer con... Ba, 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 boo. Para, ba, ba, boo. Para, ba, boo. Para, ba, boo. Rompemos esto, ponemos esto. No. Oh, sí, sí, sí. Y ahora activamos esto. Dios, está como el otro. Wow. Ahora a ver, activamos el bloque. Ah, no. ¡Hola! ¡Por el cofre! ¡Regresa!
Se murieron mis hombres. Se murieron mis trabajadores, mierda. Bueno chicos, pueden hacer esto en casa también, si tienen el Minecraft P y tienen trabajadores. Y tienen trabajadores. Tú, trabajador, ¿te has portado bien? A mí me parece que no, y así que te vas al infierno. No, no. Adiós. No, gracias. No, gracias. No, gracias. A ver, mírame. Mira un poco. Mira un poco. Bueno. Una vez nomás sin papi. No, gracias, papi. ¿Tienen calor? No, ¿Te pongo el aire? No. no. Activen la máquina. No. Por favor, señor, te lo suplico. Escúcheme, por favor. Le juro que no robé nada. ¿Y qué es esto? Encontramos este mechero que tú robaste, que totalmente desapareció. Eso no es nada. Arrójalo después. ¡No! No, no, no. Hola. ¿Hay alguien ahí? No. No, no, no. Ceniza. Te convertiste en trabajador. Y no, prácticamente me autoricé una mechera. No arrojo en el fuego. No. Bueno chicos, aquí se termina el video de hoy. Mierda. Y hasta la próxima. Y suscríbanse, denle like, tal cosa. Y no entiendo cómo, por qué no me salió esa fogata de mierda cuando es tan fácil. O sea, no entiendo, no sé por qué. Bueno, adiós, se acabó. Bueno, mentira, suscríbanse, denle like, comenten y tal cosa.